Kejaksaan Negeri Denpasar netapang oknum pejabat uli Disbud Kota Denpasar dadi tersangka. Né ulian oknum ané inisialné IGM dadi tersangka kasus korupsi aci-aci ajak sesajen tahun anggaran 2019-2020. Kajari Denpasar, Yuliana Sagala, dugas ngemaang keterangan pers Kamis 5 Agustus nyelasang, IGM ané dadi pengguna anggaran sekaligus pejabat pembuat komitmen suba tetapanga dadi tersangka ulian korupsi barang ajak jasa aci-aci sesajen anggo désa adat, banjar adat, ajak subak. Danané ento sumberné uli dana BKK Provinsi Bali ajak BKK Kota Denpasar tahun 2019 dan 2020. Di kasusé ené, tersangka ngalihang kegiatan uli pengadaan barang ajak jasa, dadiné penyerahan pipis tunai. Buina misi ada potong anggo fee rekanan. Sing ja kéto dogén, tersangka masih tusing ngaé rencana umum pengadaan, mecah kegiatan, langsung nunjuk rekanan sing cocok ajak ketentuan uger-uger ané suba majalan. Buin misi dokumen ané ngaé-ngaé alias fiktif. Ulian ento, negarané rugi 1 miliar rupiah lebih. Tim Bali Express ngelaporang.